Hoy es el último día de venta flash de auriculares. Con un 80% de descuento, la calidad de sonido de estos auriculares es excelente, el sonido es claro y detallado. Control táctil, cambia la canción en el teléfono y ajusta el volumen, cuando se usan en los oídos. No entrarán en nuestros canales auditivos, por lo que se ajustan bien a los oídos y no los cansan. También son resistentes al agua y cuestan más de $10 ahora. Si quieres, compra un par y te enviaré el enlace aquí. 80% de descuento, no esperes más, empieza a comprar ahora, no te arrepentirás.